Nei, Bergur, getum við verið saman það að fyrir og setni í kvöld hafa verið svolítið eins og kálbúningurinn, svart og hvít? Já, já, má segja það. Hvernig, hver er svona stóri munurinn á þessum hálfum? Hann er bara að við spilum alveg mjög fína vörn, sko. En þú veist, eiginlega heilt út yfir þá, þannig að er það eiginlega bara þannig að sko, þegar við förum í 5-1 þá bara byrjaði að hægja á sér og þú veist, taka rákar ákvörnir, þannig að Og þetta í rauninni frekar stuttur kafli sem þið í rauninni sláttir leiknum 5-6-7 mínútur þar sem þið breytir stöðinu úr 2 mörgum í 8-9 mörg Jæja, þú veist, það má þakka hérna æfingunum hjá Gústa hjá inni, sko Þetta er allt Gústi? Já, sem var hluta til að það Þú sjálfur með einhver 100 mörg í leiknum í kvöld vantarlega bara nokkuð ánægð með eigi frálag Já, já, það er að vera sáttum með þetta Þetta er 7 Þeir eru komnir á gott rann núna? Já, já, sjöleikir rann, þetta er flott. Hvað, sér eitthvað fyrir endan á þessu, eins og ég var að tala við Gústa á hann, hann er alltaf sparsamur og auðlýsingar, en það er enginn í öðru sett í desember og ætla sér ekki upp, eða nokkuð? Ég gerði auðlýsingar, no comment, maður. Þetta ekki fórn að hugsa um hvað er líkil á bensinn í olí, segja? Nei, það er ekki þannig. Rétt í lokin, þetta rauða spjald, blá Það verður að halda hausi svona leik, sko. Þetta bara fórlega þeirlega, sko. En þeir voru orðin fyrir að pirra það, tók við líka hérna svona óþarabrót í restina eða leiktunum var búinn? Já, ég meina, bara pirrandi það með 10, maður þekkir það, eða það verður líka, sko.